Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku ka merindang kita, ka becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ngambi kena nentu mayuh masau peluang kitai, aku ka terus enggau cherita ke ka dikenatai ngagai kita ke lemai tu. Au. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 32. Nyadi tusun ke 31 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Gisang mansang ngabang ngagai rumah Geluma. Nadai mayuh sida tu laban enti kitai ingat ari rumah Empaga nya. Iya ke debai iya menyadi iya dua iko endang sigi anak mia nembiak orang ke rebak iya Taji, Bata enggau Sana. Nyadi pia mega ari rumah sida iya empu iya ngemai Bundong, Jampi enggau Senggang aja. Nyadi pia mega orang ke rumah Nuga debai iya enda mayuh. Orang ke rumah Jangat tak semina tuai rumah nya aja ke debai iya. Kenu ko ati tuai rumah Geluma meda sida ke ngabang nadai enda mayuh chukup senang amat ati iya. Ulih empa tu pia deh ko. Iya enda nemu utai ke nyadi lebuh maya meludam ke nikau sangkuh ngagai Gisang tertangkap Gisang. Meda meh iya tang iya enda nemu utai ke ba runding meludam. Kenu ku cherita. Nyadi maya sida ke niki duduk ba ruai tuai rumah Geluma dia. Meludam tu tadi tak bisi berunding baka ke bisi betusi enggau bala sida chumbing. Sida usang, sida gunung. Tang utai ke ditusi sida enda entu nyengala enda tak bekedumu-kedumu. Nyadi pia mega maya sida ke berandau pia mega sida lalu besadung ke utai ke nempa ai irup baka semua utai menang tu gena sigi maya gawai. Kenu ko. Nyo nama deh lama diri sida udah duduk udah nyambut penatai pengabang taja penya enda mayuh deh. Nyadi geluma tu nganti penganti. Nganti jaku ari Meludam ke ngemai mantai ke utai laban pengabang udah disambut uhh randau sida udah de udah ditebah tuai rumah Geluma nya empu endang baka pengelama tu bekeni gaya orang lalu penatai pengabang. Tang ke lebuh tu sida iya nganti. Meludam ka mantai ke uti ke ka dibantai ke sida kena betundi berami maya nya. Kenu ku cherita lama nyau lalu gia tengah malam empai ga meludam tu madah ngagai tuai rumah Geluma nama uti ka kena sida iya malam nya. Meda tak enda ibuh, dia Megeluma lalu bejako, Nai unggal, lapa kita ke nembiak kita ke regas tak enda ngaga uti kena kita ngemandak ke malam kena berami betundi ba rumah tu. Ngambi ke enda berasai kitai ke begulai ditu. Nama tenda ibuh enda deh bala pengabang bala nganti magang. Pia deh ko Geluma. Nyadi meludam maya nya lama iya merening mata Geluma. Geluma enda nemu utai ke diperening iya. Nyadi kenu ku cherita meludam tu agi baum enggau chumbing, usang enggau gunung nya bala iya. Utai ke ka dikaum ke sida iya. Bekeni gaya kitai ngalah ke pengabang nya. Laban meludam udah ngasai tak engka tulang iya nikau ke sangkuh ngagai Gisang. Ulih tangkap Gisang mata sangkuh lalu dipulas iya. Pama mesai. Sangkuh, daun sangkuh nya. Nya utai ke dikerunding. Dikira meludam tu amat tegal orang nya. Enti enda tegal, enda patut ulih nangkap mata sangkuh. Pia deh ko. Nyadi lama diri meludam berunding enggau chumbing usang enggau gunung. Kenu ko cherita meludam sigi enda berunding enggau tali enggau pulo nya. Laban dua iko nya udah bisi jako sigi madah ke empu takut enti besatup ngurang ke nama Gisang. Tang bala Gisang ke bukai enti bisi orang nyatup Gisang berani tali enggau pulo tu nyatup pia ko. Nya Gisang aja utai ke enggai iya. Nyadi iya endang sigi ngarap ke Meludam, Chumbing, Usang enggau Gunung ngelaban. Gisang nyin. Ha? Nyadi lama nal meludam tu ke berunding. Nyadi geluma nganti penganti enda sabar geluma tu deh. Laban iya ka meda Gisang nya rebah. Ati iya endang sigi semampai pedih, mulut iya ke manah madah ngabang ke iya. Tang ati iya endang sigi agi bedendam ingat ke pemati anak iya suba. Telih ingat kita empa dia. Telih laban duko gisang deh. Duko gisang ke dichuri sida tiga jegai umpang enggau lulut suba. Empat meh sida enggau empat dia, empat dia mati. Aaa nama deh meda sida nya tak enda. Dia meh kenu ko cherita Geluma lalu iya ngepun ke dulu. Sida ke nembiak dasuh kitai ngerami betundi enggau bala pengabang lalu enda ibuh. Enggai enda ngelak kitai ketuai ke enda dapat tu ke ngepun ke utai. Malu kini nya meh sida tu baru pindah kitu nya unggal ukai ngumbai sida nya enggai bebuti enggau kita. Laban ke baru pindah kitu. Engka nya iya agi malu-malu. Udah aku madah nadai utai ke malu ke bala pengabang nya. Bala teleba magang nya ukai nya orang bukai. Pia deh ko Gisang bejako dia. Amat unggal ukai kitai tu enda kala begulai. Taun nyin kemari udah ga kitai tu begulai. Au taun tu begulai baru ga. Nama utai ke malu. Pia deh ko Gisang kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya dia meh meludam tu orang ke dikarap ke sida iya nyau mirah mua. Laban kebuah mua mirah nyau tuai rumah geluma iya ke takut. Iya ke ngandal ke iya ngepun muka main dulu. Nyadi ke bendar nya tadi, Meludam tu agi berunding enggau Chumbing, Usang enggau Gunut nama main ke enda ngalah ke. Enti te bepantap sigi enda alah nya. Pia deh ko runding Meludam laban sangkuh iya tadi umbas iya tikau ke iya ulih tangkap siko nyin. Keni ka mantap nya. Angka ngiga utai ke berunding malu iya kini. Ka nya bekenya. Nyo nama deh nyau lama kelama kenu ko cherita. Meda orang tak nadai buah. Geluma tadi lalu muka kuntau dulu nya main ke bantai ke iya. Sengaja geluma tu dante iya orang ke ngemai utai ke bekenya tang meh meludam lalu enda. Udah iya muka kuntau tadi iya lalu narit bala sida. Ari tuai rumah empaga, iya ke sigi endang selalu betemu kitai dulu muka kuntau endang sigi Lukas enggau Menga nya. Orang ke selalu di dasuh dulu. Enti iya gisang sigi nya meh menyadi iya empu nya. Dasuh iya dulu deh. Uhh nyadi buka ku nya kenu ko. Lebuh maya sida nya ke udah buka kuntau endang baka ke ngelama tu betarit siku betarit siku. Uhh nadai ga sida tu mantai bungai ke kasal agi. Meda tak bekenya. Gisang lalu angkat. Eh. Enda nyamai beketu enggau. Iya muka siko-siko beketu. Iya bepasuk buah baru rindu. Pia deh ko Gisang. Depeda aku bala iya ke datai baru ngagai dek nya unggal. Nyau tegap-tegap tubuh. Enda patut nya enda nemu kuntau. Enda patut nya enda lanchat enda tegal. Pia ne ko. Gisang lalu angkat lalu muka bungai. Tebuka gisang bungai tadi iya lalu ngepai meludam. Nya ga orang ketegal agi orang ke kering da peda iya dia. Nya ke dikepai iya. Nyadi kenu ko cherita ka lelembau meh meludam nya angkat. Laban kebuah meludam nya ka lembau angkat udah ngasai amat nya bisi ndai asai sigi temu iya mati tadi tang meh utai ke nyadi. Sangkuh iya ulih tangkap siko nya iya ka lelembau angkat. Ih unggal pia deh ko Gisang. Nama tak malu-malu ukai kitai tu belaya deh. Tu maya kitai bebuti ngambi kitai nyamai agi begulai udah nemu pangan diri. Pia deh ko Gisang. Nyadi nama deh meludam pan lalu angkat. Enggau ati ke takut meludam tadi angkat. Angkat meh meludam kenu ko cherita. Empai entu nyendia kediri endal meludam dedam Gisang dep pelanting nuju tuai rumah Geluma kin kenu ko. Apu pia deh ko sida iya. Pama meludam tu. Tek pelanting laban iya. Pia deh ko bala sida dia ke meda tuai rumah Geluma meda bekenyam. Ih. Angkai empai entu ngadang pia deh ko Chuming. Enda patut akih meludam letak pelanting laban tai bekenya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita meludam ke pelanting ke tadi amat danah amat iya pen tetuju ke tuai rumah Geluma. Endang sigi sengaja Gisang nuju nya ngagai tuai rumah Geluma kin. Kenu ko. Nyo meda bekenya iya perlu ngepai Chuming. Usang enggau gunung. Tali enggau pulo pen kepai meh. Kenu ko cherita. Nyadi kepai sida nya alu bela sertai meh sida nya angkat. Nguji ke iya. Uji tubuh lima ngelaban siko meda baka enti kita tepasuk ke buah kita ngagai aku lagi. Pia ku Gisang lama udah enda bejuji begitu. Sekumbang aku ke nadai ngajar kuntau agi. Pia deka Gisang. Nya. Gisang ingat kita belajar kuntau semina dalam mimpi Gisang tu suba. Nyadi sida serumah suba mayuh belajar ba iya. Bala nembiak-nembiak enggau rumah bukai ke sebala sida iya mayuh belajar ba Gisang tang utai ke belajar Gisang enda ambih. Kenu ko ninga Gisang nya tak iya ngajar orang kuntau. Dia meh. Bala sida tali sida pulo kenu ko lalu bejako dalam ati sida apu patut mih tu bangat tak enda lah guru ku tau tu pia. Pia deh ko nya. Nyadi enti kitai lima sertai agi nguji nguji masuk ngagai guru ku tau tu pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida lima tai bela sertai angkat nguji ka ngelaban Gisang. Ukai ka ngelaban bunuh tu. Laban tu ka buji-uji pasuk ke buah. Gisang endang sigi ka dan ti Gisang nya ke bunuh.